Экии, эргим көрүкчүлеривис! «Аян тудаалы» деп дамчыдылганы эгеледивис. Студияда Марат Энмекей. Бөгүн Монгуш Марина Дары-Сүрүновна төрүттүнген хүнүн демдеглеп эрттирип турар. Марина Дары-Сүрүновна Хорум-Даг суурунга төрүттүнген. Ол төрээн суурунуң школазын база Кызылдың көдээ ажыл-агый техникумун дооскаш, Хорум-Даг сүт-бараан фермазынга мал эмчилеп, эргелекчилеп ажылдаан. Бо хүннерде хүндүлүг дыштанылгада турбуже, Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң Хорум-Даг садыынга техниктиг ажылчын болуп, таңныылдың харыысалгалыг хүлээлгезин база күүседип чоруур. Марина Дары-Сүрүновна алды уругнуң төлептиг иези, хөй санныг уйнуктарының ынак кырган-авазы болгаш кооперативтиң чоргааралы. Аажок чымчак, чөптүг-бүдүштүг, ажылынга харыысалгалыг эживиске төрүттүнген хүнүн таварыштыр хөгжүмнүг байыр кылдыр «Салбак лапчарлыг күүселдезинде Эзир Карам» деп ырыны салып бээрин диледивис. Хүндүткел-биле Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң коллективи. Чагыыңарны күүсеттивис. Дараазында Монгуш Сайзана Владимировнаны байыр чедириишкинниң көөрүнче чаладывыс. Сайзана Владимировна Чөөн-Хемчик кожууннуң Теве-Хая сумузунга хереглекчилер кооперативиниң садыынга үр үениң дургузунда техниктиг ажылчын болуп ажылдап чоруур. Ажылынга сеткили-биле бертинген ховар кижилерниң санынга Сайзана Владимировнаны хамаарыштырып болур. Ооң холу-биле тарып, ажаап чоруур чечектери садыынга шиник киирип, суурнуң чурттакчы чонунуң хөөнүн көдүрүп чоруур. Соңгаараан дургаар тараан чечектери частып келиринге, албан-биле көрүп чедип кээп турарлары-даа бар. Уругларның адазы-биле деңнежип, Сайзана Владимировна коданында хөйү-биле бода малды тудуп, өремес аржаан бүдүрүп ап чоруурунга коллектив чоргаарланып, магадап чоруур бис. Сайзана Владимировна өг-бүлезинде сес кижиниң бешки кызы бооп өскен. Апрель 16-ның хүнүнде эживис беш кызынга немей алды дугаар оолду бодарадып божаан. Төрүттүнген хүнү таварыштыр база оолдуг болганын эживиске чоргаарланып, байыр чедирип, аас-кежикти, быжыг кадыкшылды күзедивис. Чүрээм долган чечектерни чүгле сеңээ сунуп берейн, хүлээп ап көр, чараш уруум. Ынчап олурба, үен-таян чүве бодава, чоргаар кыс, чүгле сеңээ ынак мен чоп, могартынма. Ынчап олурба, үен-таян чүве бодава, чоргаар кыс, чүгле сеңээ ынак мен чоп, могартынма. Чаян болзун, чеже сени манаар мен ам. Чулуп алган чечектерим оңар четти. Чашкын соонда чараш бойдус-биле кадыма манаар мен, чүгле сеңээ ынак мен чоп, бүзүреп көр. Чашкын соонда чараш бойдус-биле кадыма манаар мен, чүгле сеңээ ынак мен чоп, бүзүреп көр. Ынчап олурба, үен-таян чүве бодава, чоргаар кыс, чүгле сеңээ ынак мен чоп, могартынма. Чашкын соонда чараш бойдус-биле кадыма манаар мен, чүгле сеңээ ынак мен чоп, бүзүреп көр. Байыр чедириишкиннер мооң-биле доозулду. Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң коллективинден үлегерни ап, ажылдап чоруур эштериңерге байыр чедиреринче кыйгырдывыс. Менди-чаагай.